Helo, symai. Mae'n nos Iau, a mae hi'n noson ioga. Un o'r pethau dwi wedi darganfod yn ystod y chydig misoedd dwytha yma ydy'r ffordd mae ioga yn fy helpu fi i ymlacio. Mae'n ymarfer i'r corff, wrth gwrs. Mae'n helpu fi gadw'r corff dipyn bach allan fengach yn fwy sypl wrth i mi fynd yn hun a stryglu efo stretcho a mynd yn stiff a falle. Ond mae o hefyd yn fy helpu fi i ganolbwyntio. Fy meddwl i'n canolbwyntio ar yr hyn sy'n digwydd yn y foment. A mae hwnna mor bwysig, dwi'n meddwl, hefo ioga. Dwi hefyd yn gwneud meddwlgarwch, mindfulness bob dydd, a mae hynny'n help garw just i ganolbwyntio'r meddwl ar yr hyn sy'n digwydd ar hyn o bryd. A dwi wedi ffendio, yn fy mhrofiad i yn ystod y flwyddyn, ella 2 flynedd dwytha yma, lle dwi wedi gwneud meddwlgarwch yn gyson iawn bob un dydd, ddwywaith y dydd yn ymarfer weithiau, bod y canolbwyntio hwnnw yn y presennol yn helpu fy iechyd meddwl i yn sylweddol iawn iawn. Da chi wedi ffendio rhywbeth tebyg? Da chi'n trio gwneud y math yma o beth mwyn sicrhau bod chi'n cadw'ch iechyd meddwl yn gry? Gadwch chi mi wybod yn y comments o dan y fideo. A diolch i chi am wrando unwaith yn rhagor. Hwyl fawr.